Nakio kiama kia Maendeleo Chap Chap kia Doctor Alfred Mutua nikiuritie thirikari gwikira mpine mutongeria wa Azimio Raila Odinga na kumuthitanga niuntu bwa gutongeria maandamano ja kuregana na thirikari. Bakiaria nyuma ya mucemanio jwa ajumbe ba kiama kiu, ni baugite ati Raila na atongeria bangi ba Azimio babati kuthitangwa niuntu bwa winyangia kagitene ka maandamano ja. Jaa jagita na mbere, nawe munini wa rais Rigathi Gachagua ni ameneretie maandamano ja, akiuga ati ni maandamano ja kwangaratania na kwinyangia biashara na uchumi. Akiaria ari ntere cia Narok na aria akuruguragia waki bwa barabara, nekirite Akenya wirane bwa ukaria bwa thirikari o amwe na into biao. Paul wa Kabithi ni agutwacia nkuruki. Akiaria muthenya gwe mthi, Deputy President Mheshimiwa Rigathi Gachagua akiri ndiunga ciake ntere cia Sogo, nameneretie anene maandamano ma murengo wa Azimio la Umoja na nkuruki kurikithia ukaria bwa kugana kiri akari mwanya mwanya aga nthiguruni. Juzi wametuambia hawataki maandamano, wanataka maongeo. Tumesema haya, enda pale bunge, Kimani Ichung'wah ako pale, kina Tongoyo, muongee. Mimi na rais tuko busy kwa kazi ya maendeleo. Ama mnataka tukuwe na nafasi ya kuongea na hii watu? Sasa, nasema nyinyi mko na wabunge wenu, tuko na wetu, msungumuze. Ile mtakubaliana, mtuarifu. Mzee amesema hapana, wacha arudi kwa barabara. Amerudi. Jana amesema, "Oh, hii maandamano ni ya amani. Hakuna kuharibu chochote. Sisi tuko watu watulivu." Sasa leo wamefika pale Ngong Road, wameanza kuchoma mabasi. Naye tumewakalia saa hii. Tumewakalia. Na tunangoja mzee mwenyewe. Hajatokea, tunangoja. Si ndio? Kwa sababu sasa, huyu mtu amezoea kuja kwa serikali kupitia kifua na kulete maafa, umwagikaji wa damu, kuharibu mali ya raia, ati aingizwe kwa serikali kwa nguvu. Atongoria banene kiri kiama kia Maendeleo Chap Chap bakimeneria anene maandamano mama. Ara nkuruki batheretie mutongeria wa Azimio la Umoja abatiri kugwatwa na nkuruki kurugwirwa nthitango kiri koti nene. Na tunajua kwamba hapa Ukambani ni mtu mmoja tu ndio huenda kwa hiyo maandamano ambaye tumeona hapo, Kalonzo Musyoka. Lakini watu wote kutoka hapa Ukambani na viongozi wengine wote kutoka hapa Ukambani, hata wale wako kwa Azimio, wamekataa, wamesema huu sio wakati wa maandamano. Na tungependa kusema kwamba Mheshimiwa Rais Ruto apewe muda, manake hata hajachukua muda wa mwaka moja akiwa katika uongozi. Apewe muda ili aweze kuongoza Kenya, na nafikiria baada ya mwaka moja, mwaka mbili, yale matatizo tuko nayo hapa ya uchumi atakuwa amerekebisha. The demonstrations are being done in exercise of the right to picket under the constitution. And the Azimio coalition is forgetting that the same constitution provides that election disputes in relation to presidential elections are to be handled by the Supreme Court and its decision shall be final. Already that was done. There was a dispute. It was taken to the Supreme Court. The Supreme Court handled all those issues, even issues touching on servers. And when it determined that, that should be final and Mujumbe wa Machakos Town, Mheshimiwa Caleb Mule, no akiuga nontu Azimio bararegire thuti kwaraniria babatiri kwonua igoti na nkuruki kuthucirwe itagarira kikwatho nontu bo no akabendere kuringa runaka rwa maandamano. Hata rais wetu, Daktari William Samoei Ruto, amefanya kila juhudi, akasema tukuwe na bipartisan, na kwa hii kongamano yetu ama hii chama yetu ya Chap Chap, tuko na mmoja wetu ambayo ako kwa bipartisan, ambayo ni mheshimiwa wetu Mwengi Mutuse. Na tunaona watu wa Azimio pia wanakataa mazungumzo ya bipartisan. Sasa tunashindwa wanataka namna gani. Kwa hivyo tunawahimiza na tunasema rais wetu awachukulie hatua kali. Hawa watu wanaenda ma streets wa kuandamana, wawekwe ndani kwa sababu wanaharibu vitu za watu na mali ya watu. Polisi wafanye kazi. Na polisi wafanye kazi yao. Kuma ntere cia Tharaka nkiripotera Uru TV, Abito wa Paul Ugwa Kabithe.